Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó hanoin ba Konsellu Imprensa atu husu governu hodi tau matan ba média públiku no privadu ho balansu. Ramos Horta hatete bainhira governu trata média ho balansu, sei dignifika mós vida jornalista. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera jornalista timoroan sira difisil atu hala'o servisu tanba governu la ho fuan hodi fó apoiu ba média imprime, eletróniku no online. Tanba ne'e José Ramos Horta fó hanoin ba Konsellu Imprensa atu husu governu hodi tau matan ba média públiku no privadu ho balansu, nune'e bele dignifika mós vida jornalista. Premiadu Nobel da Paz hato'o asuntu ne'e hafoin hetan vizita husi Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio Guterres, ho ekipa iha nia gabinete eis-titulár Farol Dili. Difisil para ita-nia jornalista sira atu servisu didi'ak. Ne'e duni Estadu tenke haree meius ho kriatividade, ho fuan, para fó apoiu ba ita-nia média. La'ós RTTL de'it. Ne'e iha mundu tomak, RTTL hanesan BBC iha Inglaterra, ABC iha Austrália, ne'e, ou iha Fransa, Estadu fó. Mas tanba ita-nia realidade ekonómika, governu tenke haree meius kriativu oinsá fó insentivu ba ita-nia média, print media, para jornalista bele moris ho dignidade, bele halo sira-nia servisu, i la interfere. Fó apoiu la signifika tenke halo propaganda governu nian. Lae, fó apoiu ba RTTL, RTTL dala ruma ema akuza halo de'it kobertura buat governu nian. Iha Austrália mós nune'e, fó apoiu ba ABC, mas ABC dala barak governu la gosta sira, tanba sira-nia servisu independente. Ramos Horta mós husu Estadu atu labele intervein ba servisu média, tanba média sai hanesan instrumentu ida ne'ebé hala'o servisu sosiál ba públiku, liuliu kontribui ba dame no dezenvolvimentu nasaun nian. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio Guterres hatete, instituisaun média hanesan jornál, rádiu no televizaun iha Timor, balu iha fundus no investimentu rasik, maibé presiza atensaun nafatin liuliu iha área infraestrutura. Maske nune'e, Prezidente Konsellu Imprensa ne'e fó hanoin katak, ho apoiu ne'ebé Konsellu Imprensa propoin ba governu, la'ós atu kondisiona fali liberdade imprensa. Doutór Ramos Horta ko'alia ida-ne'e, bainhira ami temi kona-ba situasaun média nian iha rai ida-ne'e. Liuliu kona-ba sobrevivénsia ita-nia média sira-nian. Ita haree katak ita-nia jornál barak, rádiu, televizaun barak moris, balun iha fundus, iha investimentu ne'ebé ke maka'as. Mas sira seluk ne'ebé ke moris kleur ona, ha'u hanoin sira-nia esforsu kontinua iha, maibé presiza iha atensaun extra. Liuliu atu haree oinsá sira-nia infraestrutura. Buat ne'ebé ke Doutór Ramos Horta subliña ne'e maka apoiu sira ne'ebé ke ita husu ba Estadu ka governu ne'e labele mai kondisiona fali liberdade imprensa ka ou kompromete fali liberdade de espresaun. Tuir planu, laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, sei partisipa The Dili Dialogue Forum, realiza husi Konsellu Imprensa ne'ebé sei hala'o iha loron 19 to'o 20 fulan neen. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.